खुलुमका joto cintir prahasti ni oro buaga bil kong welfare society bai kok jagoi sokoi pe nai kok brok media la dong no jung pai clear hambai ya faro jung tini oro press conference jung kaisa kobuka ge o jaga ang as a president tai ani vice president Bikram Hori Jomatia Profesor Pekha tini press conference ring Jakmani kok botham ka Halok festival Halok festival ni kok samas kang ang non bisin diklaya cini tipra hostel jeba tiprasa tai tilpani hatini jot be beba borok no jong i 2023 ni sal bisini Khatuma tai khuluma ya faro tini ungkha 6 salmari January talni engkai te salsa ulo 8 January Sunday Halok festival gumoti hangkorni on subdivision ni gama ko kamiyo feast ni Halok festival ba 7th Halok festival abo songsa jaknai songchanara kungkha buwaga Bikram welfare society beskang ba bung ton Maharaj Bikram welfare society abna chung bung slai tabuk buwaga Bikram welfare society Young Tripuri association Tripuri national student federation tai apex budi Tripuri halo abona karibo gamo kamini ba Amarpur subdivision ni local organizing committee jotini kathalami bai taklai ni 7 Halok festival January tal ni 8 salmaribo gamo kamyo hadon klayoi abo milik masang klai naito klayoi buar bai bahai bai resapung bai masamung bai khamni khorang bai dangdani khorang bai jadi kolajani khorang bai abon lage tabuk solni resamu samong bai abna jung yasak laine kong media nerong bale hambai tini nerong chote nerong ya pri ba nerong wansum tui na sini ko te berhawa joto pizza bitongo eba tini salsaya sang bisis 17 2017 ni sini jeng Halok festival flight family neroni tui belai ke pizza bitongo angka kaban kok saya sini sarjo to sai thangka ang kisi sa simple sound sini Halok festival to mani bangi jeng klai angka 2017 ni sini Halok festival change mani karon sini tong samung kamangi thangka sini riti niti kamangi thangka sini 184 jon raja 5000 bisini sakang je sini tong samung tama tamani sini kamung sumung tama tamani jobo jotto kamai thangmani no sang sini next generation no sang hai ya pharani bangini sang Halok festival no sang maseng kha to witi klai sang mathenga te sini je 1949 ni sini je sini Halok festival sawi thangmani je Maharaja Bikram thaimen ya blockage Halok festival mane অসবজন সার সাই থাকা অ বিসিও ওয়াইসা সিনি যত হালক তৈ প্রাহানি যত হরানো তৈ যত দপানো তৈ মহারাজা বনি নয়ং মাও মাই খসা যত জাতি বাই বনি বংশ আদিন তৈ বনি হরানো তৈ বনি প্রজারনো তৈ কাহা হাইয়া বিসিও ওয়াইসা সং নং তমা বমাই ব বিয়ালো তং ব পরিস্থিতি ও তং যত ন ব খাগৈ বনি বসারনো Khailar gani bangi bisiwa waisa halok bawu kaha haya sungi o mai khosa sar mani o sal 1949 ni sini je Maharaja Bikram thaibani yagulo obo soi thangmani no sang rotoi sini MBBWS plus BBBWS te YT TNS obo sang effect body halok sini joto khalani Awal masa rutui
যখন 2017 ni jingi paika apno ni sini next generation ni bangai che charai rao kabang ma sini koktoma kamaja je sini live ma kamaja sini tong samang kamaja jotto no sini next generation ro siri paika baroma sirana ma bangai ni sung osamno rutuk tiklai mani tak belai tabok sini bisi ingkablana ya jasote sini bisi tongmani bisingo belai sini next generation ro sini srai ro sini busabutri ro sibi paika tei sini media takuru netrok theke borok pilmani bai sini khorang tei borongni sakharmani bai sara tuipra hatai hapung teima tuisa jotto bono borok piri tamani bai ne pejaka belai media ro hambai maro sini kok borokni kok pinai ro ang tei kabang kok sadia sini halo festival bus kang paitong aro tei kanathok sini kok toma kamai thangja kok toma tei samung kamai thangja tomung samung kamai thangja jotto borok kasa ro jotto pai jotto ni hodani okra ro pai aroni osang butu tusa klai mai khosa mai tuk sani mai mui tuk sani mui no jong jotto bagi salai abono sini tei prahani niyo sini tei prahani tomu sini tei prasa somas ba tei prasa hodani tomu abono bono jong hai je kisit sa jorabo kamai thangmani no jong jotto ta next generation srai ro jong sirai romani bangai jong tomu kahano hai tisai to bani bangai jong o halo festival mato kika ta bosang aktaribo halo festival tomu jotto takho buko tei prahani jotto hodani busaro jotto je sini media ni trop theke je pizza tomoni no khana nai ro o sini burburiani gama ko kamiro 8 tarik tamo jotto tako bukuro hodani boro paro pai manja kabi dihi ang jotto no kabu ani ko Nah,